بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. C'est avec un immense et grand plaisir ki nou retrouv zot lor platform Board Ifta Al-Huda wan Nour pou nou sesion de kestion-repons pou se swar, seans nimero 17. E nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou tou so bann faver an premie, e pou tou so bann faver ki li finn fini fer lor nou, e pou tou so bann faver ki li ve fer lor nou, e pou tou so bann faver ki li pou arive fer lor nou, ziska ki nou pous nou dernie soupir lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E san pli tarde, nou ena pa mal de kestion se swar. E avan nou rant dan le detay, li bon nou atir latansion. Normalman, bann kestion ki repete, nou evit reponn li, exsepte si ena enn nesesite. Parey kouma se swar, nou pou gagn preske enn ou de kestion ki nou pou repet li, ki nou finn deza reponn lor la. E li paret ki bann frer ki ti poz sa kestion la, petet se bann lezot frer ouswa bann lezot ser ki finn repoz mem kestion. Parski normalman, li anrezistre, li la, li lor paz Al-Huda wan Nour Trust Fund. Alor, ninport kan nou anvi retourn ver bann kestion, li bien fasil pou rod bann kestion la e ekout so repons. Me lefe ki nou pou pas dan enn sezon tre inportan biento. Alor, ena bann kestion an relasion avek kourbani ki finn repete. Alor, nou pou pran lapenn, nou pou reponn sa bann kestion la, inshallah, inshallah ta'ala. E donk, nou kestion nimero 1 de se swar, eski li vre ki meyer ena enn gouverner inzis ki pa ena gouverner ditou mem? Alor, sa kestion la, li bon ki nou met inpe lalimier lor la. Alor, se zour-si, seki pe arive inpe dan lemond islamik, dan bann pei arab e bann pei islamik, kot nou trouv boukou bann kiksoz pe aparet, bann dezobeisans, et cetera, et cetera. Alor, boukou bann dimoun, zot poz kestion, kifer nou pa sorti kont sa bann gouverner la, et cetera, zot pe fote. Alor, kone ki Lislam finn ena enn protokol bien etabli an seki konsern rapel bann gouverner a lord. Alor, se pa nou ki trouv lot kote losean, ki trouv lot kote dilo, se nou travay pou kritik bann gouverner e sirtou lor platform, bann platform piblik. Li bon nou atir latansion lor sa kiksoz la. Lislam ena enn protokol bien etabli kouma pou konsey bann gouverner. Se pa lor plas piblik, se pa lor mimbar, se pa dan bann leson, dan bann kozri ki nou vinn met defo de bann gouverner an piblik. San ki nou pe dir, nou pa pe kondann sa bann erer la. Erer pou res erer, pe inport kisannla komet li, ki li swa lerwa, ki li swa prins, ki li swa alim, pe inport kisannla komet enn erer, li pou res enn erer. Me kone ki Lislam finn ena enn protokol bien etabli pou koriz bann erer. E sirtou an seki konsern erer de bann gouverner, erer de bann dirizan. Alor, li la, dan Sahih Muslim, dan Sahih Al-Bukhari, bann hadis la li la, Kitab al-Imama li la, kouma nou koriz bann gouverner. Alor, protokol la li bien etabli, nou ena selman pou retourn ver sa bann protokol la e pou nou konpran kifer nou, alhamdulillah, bann ki finn krwar dan ad-da'wa as-salafiyya, nou evit pou kritik bann gouverner an piblik, parski se pa din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, petet sa kestion la, li ena relasion avek seki nou pe dir, eski li vre ki meyer nou ena enn gouverner inzis ki pena gouverner ditou mem? Alor, se enn kiksoz ase lozik pou konpran. Si nou met enn loto an mars san enn sofer, nou dir bann dimoun mont ladan, answit nou pous li ale, san ki ena kikenn ki kontrol sa loto la, pe inport leta de sa loto la, alor definitivman li pou amenn ou o fon di ravin. Definitivman, si ou anprint enn semin inkoni, san ki ou pran enn gid, san ki ena enn gid ki gid ou dan sa semin la, alor definitivman, li pou amenn ou petet kapav o bor d'enn presipis afrez ki ou kapav met ou lavi an ze. Alor, setadir si pena lotorite ditou mem, alor, kan dan ena lotorite, ena plas, nou trouv sa bann dezord ki finn ena dan sa bann pei la. Alor, si pena mem ditou lotorite dan enn pei, pena dout pou ena plis fasad, pou ena plis koripsion. Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, li dir, finn raporte depi sertin bann salaf, li dir, "60 sana bi imamin zalimin khayrun min layla wahida bila imam." Li dir, 60 ane pase sou lagouvernans d'enn gouverner inzis, li meyer ki pas enn sel lanwit san gouverner. 60 an san, 60 an nou travers avek enn gouverner ki inzis, sa li meyer ki nou pas enn sel lanwit san okenn gouverner. Alor sa se parol de bann oulama, nou konpran par sa, si pena enn leadership dan enn pei, pe inport ki kalite leadership, alor dan plas pou ena lord, pou ena plis dezord, alor si pena ditou mem gouverner. Donk, meyer ena enn gouverner inzis ki pa ena gouverner ditou mem. Sa se enn prinsip de Lislam. Kestion nimero 2, enn personn finn swisid li, eski li permisib pou so bann zanfan fer doua, fer istigfar pou li e fer sadaqa lor so nom? Enn dimoun finn swisid li, eski li permisib pou so bann zanfan fer doua, fer istigfar pou sa dimoun ki finn swisid li la e donn sadaqa lor so nom? Eski li enn kiksoz ki permisib oubien non? Alor, Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafizahullahu ta'ala, li reponn, li dir, larepons se wi. Parski li ankor mizilman. Sa dimoun ki finn swisid li la, li ankor enn mizilman, li finn selman komet enn gran pese parmi bann pese mazer. Li finn komet enn gran pese parmi bann gran pese, me li pa finn renons Lislam. Swisid, kan dimoun li swisid li, sa zame ti et egal a lapostazi. Sa zame ti et egal a li finn vinn kafir. Donk, so bann zanfan fer doua pou sa dimoun la, zot fer istigfar pou li, e koumsa mem, si li finn swiside, nou fer swalat janaza lor li, e nou aplik tou bann regleman islamik ki normalman nou aplike lor bann mor de bann mizilman, eksepte ki imam de sa landrwa la, de sa basti la, de sa rezion la, li, li evit fer swalat janaza lor li. Imam ki reprezant bann dimoun dan sa lie la, dan sa plas la, e ouswa enn dimoun ki alaoter, enn dimoun vertie, li, li evit fer swalat janaza lor enn swisider, enn dimoun ki finn swisid li. Parski, e ki fer, zis pou reprimann li. Zis pou reprimann li, pa parski li pa enn krwayan, me pou reprimann li o non de kelkin ki ena lintansion al swisid li. Alor, normalman, pou li pa gat so repitasion, e kanmem enn leson pou bann lezot dimoun, Sheikh Saleh Al-Fawzan dir enn imam dan landrwa, dan rezion, dan basti, li evit lead swalat janaza de sa dimoun la, li les li pou enn lot dimoun. Alor, nou fer doua pou enn dimoun ki finn swisid li, nou fer istigfar, nou fer sadaqa lor so nom, e nou fer swalatul janaza, e nou aplik lor li tou bann rit finerer e bann regleman islamik ki normalman nou aplike, parski li finn selman komet enn gran pese parmi bann gran pese, me selman sa zame ti et egal a lapostazi, a renons Lislam. Kestion nimero 3, enn madam kretienn, ant gime, bann Nasara, Nasraniya, d'enn misie mizilman finn mor. Enn madam kretienn, d'enn misie mizilman finn desede, e sa madam la, li ti ansint de sa misie mizilman la pou 7 mwa. Setadir, li ti pe port enn bebe de 7 mwa dan so vant. Eski sa madam ansint ki finn mor e bebe la si finn mor ansam dan so vant, nou anter li parmi bann koufar oubien parmi bann mizilman? Enn kestion tre interesan. Enn madam kretienn ki ti epouz d'enn misie mizilman, ki permisib dan Lislam, alor kretienn e zwif, sa madam la finn arive desede e li ti ansint, li ti an vwa de fami pou 7 mwa de sa misie la. E ki nou fer avek sa madam la? Kot nou anter li? Dan simitier de bann mizilman, parmi bann mizilman, oubien dan simitier de bann koufar, parmi bann koufar? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullahu ta'ala, li finn koz konsernan sa mas'ala la, li dir, pa anter li ni dan simitier de bann mizilman e ni dan simitier de bann kretien. Parski la, nou ena, li enn kestion de enn kadav mizilman e enn kadav de enn kafir. Ena de kadav, enn dan lot, enn kadav mizilman, sa bebe ki trouv dan vant de sa madam la, nou pou explike kouma li mizilman sa bebe la, e so mama ki enn kafir. Li parski enn kafir pa et antere ansam avek bann mizilman. Sa se reg zeneral, lalwa de Lislam, nou pa anter enn kafir dan seksion ouswa dan simitier de bann mizilman, ni nou anter enn mizilman dan seksion, dan simitier de bann koufar. Me la ki nou pou fer? Lefe ki nou pa kapav ouver vant de sa madam la, nou tir bebe la, nou met li dan simitier de bann mizilman, e madam la, nou al anter li dan simitier de bann koufar. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dir, nou pa ni anter li dan simitier de bann mizilman, e ni dan simitier de bann koufar, nou trouv enn plas net, separe, nou anter sa kadav la, sa lekor la, nou bizin trouv enn plas net pou anter li. Answit, nou fer madam la so ledo, kan nou met li dan kabar, nou fer sa madam la so ledo donn fas kibla. Nou fer sa madam la so ledo tourn kote kibla, parski normalman enn bebe, kan li dan vant de so mama, so figir, so fas, li kote ledo de so mama. La, li fer fas, figir de sa ti baba la, li fer fas ledo de sa madam la. Donk, kan nou pou met madam la so ledo anfas kibla, bebe la so figir pou kote kibla. Parski bebe la, nou konsider li kom mizilman, nou atribie li a so papa, nou konsider li kom mizilman, mem ki so mama enn kafira, e sa dapre lakorite de bann oulama de Lislam an zeneral. Alor, nou anter li dan enn plas separe, pa fer madam la so ledo dan direksion kibla, e sa bebe la, kan li pou dan vant de so mama, li pou definitivman tom, so figir pou tom kote kibla. Kestion nimero 4, eski mo gagn drwa kas mo swalat faraz pou al ouver laport si kikenn pe tap laport? Alor, mo dan swalat faraz, mo finn fini koumans swalat faraz, e enn dimoun inn vinn tap laport, eski mo kas swalat pou al ouver laport pou sa personn la? Sheikh Mohammed, sorry, Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafidhahullah ta'ala, li dir, non. To napa kas to swalat faraz, o frer, exsepte si to pe al sov lavi enn dimoun depi ladestriksion. Exsepte si to trouv twa dan enn sitiasion kot enn dimoun so lavi an danze, li pe al tom dan enn pwi, ouswa, kan li donn lexanp, enn aveg, li pe al tom dan enn pwi, ouswa enn aveg, li pe al diriz ver enn dife ki pou met so lavi an danze, alor li dir lerla, dan enn sitiasion parey, dan enn ka parey, li permisib, okontrer, li obligatwar pou to kas to swalat pou sov lavi de sa dimoun la. Ouswa enn dimoun pe al tom dan delo, an dot mo, sa dimoun la, li pe al ver enn danze, li pe al met so lavi a risk, lerla, par exanp, enn dimoun pe tom dan delo pou nwaye, li kapav mor, la, li permisib, oubien li obligatwar pou kas swalat, pou al sov lavi de sa dimoun la. Apar sa, si pena enn nesesite parey, Sheikh Saleh Al-Fawzan dir, li haram pou kas swalat. Alor, si pou enn call telefonn, enn telefonn pe sone, ouswa laport pe tape, e bann kiksoz koumsa, nou napa kas nou swalat faraz. Kestion nimero 5. Eski apre sajda sahou, bizin repet tashahhud, daroud Ibrahim, ankor, parey kouma bann ki swiv mazhab Hanafi fer? E si mo pe fer swalat deryer enn imam Hanafi, mo bizin swiv li dan sa aksion la? Pou nou konpran masala la, mo eklersi kestion la. Bann Hanafi, dan zot mazhab, si zot ena pou fer sajda sahou, zot an plin tashahhud, zot fer salam, zot fer sajda sahou, kler, de sajda, answit zot reasize, zot refer tashahhud, daroud Ibrahim, la zot fer salam. Sa dan mazhab Hanafi. Alor, sa frer la pe demande, si li trouv li dan enn sitiasion parey, e eski li bizin fer parey, swiv sa imam la, ki solision? Alor, Sheikh Saleh Al-Fawzan, li finn reponn konsernan sa masala la, li dir, e mo pa konn si bann Hanafi fer sa, petet dan sertenn lekol de panse dan mazhab Hanafi, zot fer li, se nou a Moris, zot fer li. Alor, tandis ki Sheikh Fawzan pe dir, mo pa konn bann Ahnaf, si bann Ahnaf fer sa, me seki korek dan masala tashahhud, sajda sahou, seki refer tashahhud e daroud Ibrahim apre sajda sahou, alor li pa lezifere. Setadir li pa enn kiksoz ki lezifere dan lasharia. Toutswit apre sajda sahou, nou sipoze fer salam de kote e nou terminn nou salam. Nou terminn nou swala. Savedir, enn dimoun, si li ena pou fer sajda sahou, alor li depann si li pe fer li apre salam ouswa avan salam, peu importe, apre avoir li finn fer so de sajda sahou, pena pou refer tashahhud, at-tahiyat, daroud Ibrahim, dwa, lerla refer salam. Sa, e ena, kouma sa apel, bann Hanafi, zot pratik sa pratik la. Lapersonn pe demande mintnan si li retrouv li dan enn sitiasion parey. Par exanp, li rant dan enn masjid, imam la enn imam Hanafi, li fer sajda sahou, e bann la apre sajda sahou, zot asize, zot refer tashahhud, zot refer daroud Ibrahim, eski mo swiv imam la dan sa sitiasion la? Sheikh Saleh Al-Fawzan dir, ok, pa enn problem, to kapav swiv li, pena okenn problem dedan, me lorizinn dan sa masala la, apre sajda sahou, toutswit nou fer salam. Kestion nimero 6. Ki Lislam dir konsernan enn misie ki met kravat? Ki Lislam dir konsernan enn misie ki met kravat? Sheikh Saleh Al-Fawzan dir, sa li pa permisib, li enn kiksoz ki haram, e sa se imitasion de bann ki port lakrwa dan zot likou, donk li pa permisib. Ki vedir sa, imitasion de bann ki port lakrwa dan zot likou? Alor, ziska ler, ena sertin bann Nasara, zot ankor met gro gro lakrwa dan likou. E kan nou retourn inpe dan listwar de lakravat, nou pou trouve ki sitan lakrwa ti gro dan likou, alor bann la finn ranplas li par kravat. Alor, bazan lor la, Sheikh Saleh Al-Fawzan, li dir, li pa korek sa, li haram, parski se imitasion de bann ki port lakrwa dan zot likou. Sheikh Sa'duddin Al-Kibbi, li dir, parmi bann labiyman ki bann mizilman finn kone e ki bann la finn pran sa avek bann koufar, se seki apel kravat. Alor, so lorizinn, pou enn ti moman nou bliye si pa li resanble lakrwa oubien non, pou enn ti moman, e kone ki se enn labiyman, so lorizinn sorti de bann koufar. E nou konn tre bien, dapre le kod vestimanter de Lislam, parmi bann kondision pou enn labiyman li et aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, fodre ki sa labiyman la, parmi so bann kondision, li pa enn labiyman ki so lorizinn li sorti depi bann koufar. E Sheikh Sulaiman Al-Ruhaili e Sheikh Saleh Al-Fawzan, zot dir, zot lor lopinion ki met kravat, se pe imit bann kretien ki met lakrwa. Alor, nou bizin pran boukou prekosion, nou evit li. Alor, pena dout, ena enn fatwa de komite fatwa de Larabi Saoudit dir, gagn drwa mete, parski bann non, pa zis bann, zot permet met kravat, me selman, zot dir li, li baz lor lintansion. Si enn dimoun pe met kravat avek lintansion pou imit bann koufar, pou fer kouma bann la, sa li pa permisib. Me an zeneral, nou konpran ki bann oulama, zot dir li pa permisib pou enn mizilman li met kravat. Kestion nimero 7, enn madam, alhamdulillah, li kontan ekout bann kozri, selman li mem pran so telefonn, li rant dan saldebin kan li al begne e kan li sanz so linz. Savedir kan li pe sanz so linz, apre avoir li finn begne, li pe met so linz, alor li pran so telefonn ki ena kozri ladan, e tou sa tan la, kozri la zwe lor portab avek video sa orater la. Eski enn kiksoz korek, sirtou kan nou kone ki Aisha radiallahu anha ti pe obzerv hijab, mem dan so lakaz, apartir ki Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu finn antere dan so lakaz? Deziem parti de sa kestion la, ki ena relasion avek premie parti, li dir ki pozision kan dan kozri la, frer la, savedir orater la, li mansionn nom Allah ouswa bann ayat Koran ek portab la dan saldebin ansam avek twalet. Savedir ki li swa twalet, ki li swa saldebin, alor li pa enn problem. Alor, lakestion li kler, enn madam, li rant dan twalet ouswa saldebin, pou akonplir so bezwin, ki li swa begne, peu importe, e li pe ekout bann kozri. Li pe ekout bann kozri lor portab ouswa peu importe ki device, ena enn dimoun ki pe koze, enn video ki pe zwe, e sa madam la, li pe ekoute pandan ki li pe akonplir so bezwin, e li sanz so linz, touzour portab la pe zwe, li sanz so linz, e lot problem ki ena ladan, se ena bann ayat Koran, ena bann zikr, ena nom Allah ki pe et pran, pe et mansione, pe et site. Eski li korek sa? Alor, kom repons, kanta ekout kozri ouswa leson depi portab, ou peu importe ki device, tablet, ouswa laptop, ena dimoun li pran so laptop, li rant dan saldebin, dan twalet, li poz enn plas, li akonplir so bezwin, li pe ekout touzour. Kanta ekout kozri pou leson, ouswa leson depi bann device, peu importe ki device li ete, e madam la pe sanz so linz, sa moman la, pena okenn problem dedan. Konpran? Petet zot pou soke, dir, "Wi, be, dan twalet, atann." Pena okenn problem dedan. Kler? Sa se repons ki nou finn gagne azordi depi Sheikh Zoubeidi, kan nou ti poz li sa kestion. E lakonparezon, plis de detay pou vini, inshallah, dan repons de Sheikh Mohammed bin Salih Al-Uthaymin. Alor, lakonparezon ki sa kestioner la, selwi ki pe poz kestion, finn fer ant lekor de Omar ibn Al-Khattab ti antere dan lakaz de Aisha e enn portab, enn device, li pa parey. Nou konn tre bien listwar de Omar ibn Al-Khattab kan li ti antere dan lakaz de Aisha radiallahu anha. Avan li ti ena so misie, Rasoulullah alayhi salatu wasalam, ki ti antere dan sa lasam la. Answit, finn ena Abu Bakr, so papa, ki finn antere dan sa lakaz la. Tan ki sa de la ti antere dan lakaz de Aisha, dan so lasam, li pa ti pe fer enn parda dan so lakaz. Me kan Omar ibn Al-Khattab finn antere, ki etranze totalman a Aisha radiallahu anha, Aisha, li, de so kote, linn koumans fer parda. Li dir, parski ena enn etranze dan lakaz la, malgre ki li dan kabar. Sa konparezon la, avek portab, tablet, ki enn madam, li pe sanz so linz, enn fwa li kav trouv li ni totalman, e ena enn tablet, ena enn portab pe zwe, ena enn dimoun ladan, li enn konparezon ki pa dan so plas. Alor, nou finn demann plizier sheikh azordi, parmi nou finn demann Dokter Mohammad Ghalib Al-Omari, e nou finn demann Sheikh Zoubeidi, li dir, se enn konparezon ki li pa dan so plas. Parski lot la, se enn lekor, sa, se enn foto, enn zimaz ki pe, donk, se enn konparezon ki pa dan so plas. Si koumsa, enn madam, kan li get informasion, ouswa li pe get enn program dokimanter dan so lakaz, lor enn televizion, ouswa lor laptop, ouswa, li bizin met so parda, li bizin met so hijab, jilbab, si nou pou get li dan sa fason la. Alor, e kanta ekout kozri, leson mintnan, dan saldebin, ouswa dan twalet, ki nou apel kot nou al akonplir bezwin, e twalet, saldebin, alor, ouswa ekout lektir Koran depi enn laparey, enn device ou portab, alor, kan lapersonn dan saldebin oubien dan twalet pou li akonplir so bezwin, Sheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, e konpran li bien, li dir, si sa laparey, sa device, sa portab, sa tablet, ki nou pe ekout sa leson, sa kozri, ouswa lektir Koran depi ladan, li andeor saldebin la, li andeor twalet la, li pa andan twalet la, li pa andan saldebin la, alor pena okenn problem pou ekoute. Par exanp, ena dimoun, linn gard li dan koulwar, linn rant dan twalet. Ouswa ena enn tablet andeor twalet la, linn met li laba, li pe zwe, e li dan twalet, li pe ekoute, sa pena okenn problem dedan, tan ki device la, li andeor sa plas, sa twalet la. E pena okenn problem, me si lavwa la pe emerze depi andan plas akonplir bezwin la, sa device la, li andan twalet la, li andan saldebin la, li pe sort depi laba, lavwa la, alor li napa korek. Sheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin dir, li napa korek, e meyer li napa ekoute, sirtou si se ayat Koran. Sirtou si se ayat Koran. Me kanta leson e kozri, alor Sheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin dir, mem si device la, li dan twalet, li andan twalet la, li pa enn problem, me evit li. Kifer? Li dir, pou la sinp e bonn rezon, kouma nou konn tre bien, twalet, se enn plas kot nou rantre e nou sorti pli vit ki kapav. Se pa enn plas kot enn dimoun asize, li santi li alez, li pou al lir lagazet laba, li pou al ekout kozri, li pou al ekout ayat Koran dan twalet. Alor, normalman, lorizinn, reg prinsipal, reg zeneral, sorry, twalet, se rantre, akonplir bezwin, sorti. Fer nou nesesite e nou sorti. Alor, pou evit asiz longman dan twalet ki defann islamikman, sa enn. E deziem, pou nou napa dezonor sa lektir la, sa ayat Koran la, alor Sheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin dir, mem andan twalet, mem andeor twalet, device la, evit pou ekoute. Evit pou ekoute. Me ki problem ena si li andeor twalet, e mwa mo dan twalet, mo pe ekoute, ki problem ena? Alor, Sheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin dir, si device la, li andeor, laparey la, li andeor saldebin, li andeor twalet, e mwa mo pe asiz dan twalet, mo pe ekoute, alor mo pou gagn tandans pou asiz longman laba. Mo pou gagn tandans pou asiz longman laba, afin ki mo ekout ziska parol la termine, ziska sa bout la termine. Alor sa, li dir pou enn rezon. Deziem rezon, li dir la nidite, al-awra, enn mizilman, li defann pou li res san linz longman. Enn dimoun kan li sanz so linz, pa pran 2 zertan, 3 zertan pou sanz linz. Par exanp, enn dimoun kan li al sanz linz, li pa al tir linz, mars touni dan lakaz, aster li pou al lave, li pou met sek, li pou repase, lerla li pou al met so linz. Non, linz, se nou tire seki sal e nou met seki prop toutswit. Alor, la nidite, se enn kiksoz ki defandi an islam. Pou res ni longman, se enn kiksoz ki defandi dan lislam. Alor, pou evit sa deziem problem la, res longman ni, san vetman, Sheikh Mohammed bin Salih Al-Uthaymin dir, alor, parski enn dimoun kan li al akonplir so bezwin, ki li fwa li pe begne, ouswa li al akonplir so bann bezwin, li pou bizin ot so vetman, enn parti de so vetman, alor so parti prive deor, donk li pou expoz so parti prive longman. Pou sa bann rezon la, ki li swa dan twalet, ki li swa andeor twalet, li dir evit ekoute pou sa bann rezon la. Premierman, se li ena dezoner pou ayat Koran, pou dezonor ayat Koran, hadis, parol de bann oulama, alor evit li dan sa fason la, sa enn. Dezieman, si enn dimoun pe ekoute, ki li swa andan twalet, ki defandi, dapre prinsip zeneral, ki defandi, ouswa andeor, li pou gagn tandans pou asiz, sirtou si li andeor, device la, li pou gagn tandans pou asiz longman dan twalet, ki enn plas kot nou bizin pa tarde kan nou al laba. E deziem, se so linz pa pou lor so lekor pou enn long moman. Alor, pou sa bann rezon la, li defandi, li preferab, sirtou andan twalet sa, li defandi kategorikman, me andeor, kan device la andeor twalet la, ouswa saldebin la, bann oulama dir meyer evit li pou sa bann rezon ki nou finn mansione la. E kestion nimero 8, eski gagn drwa pran enn par kourbani a de? E sa kestion la ki nou ti fer referans, e mem kestion avan la, twalet, nou deza fini reponn sa, petet pa dan sa fason la, me nou deza reponn, eski gagn drwa fer azkar, fer zik, e ekout ayat Koran dan twalet, nou deza reponn. E deziem kestion ki pe repete se swar, se eski gagn drwa pran enn par kourbani a de? Alor, lefet ki kourbani pe koste, nou dir nou re-reponn li, pa enn problem, sinon, normalman, dapre prinsip, nou pa repet bann kestion ki enn fwa nou finn fini reponn, afin ki nou kapav donn sans bann lezot kestion. Me lefet ki kestion la pe repete, nou dir, ok, nou re-reponn li. Eski gagn drwa pran enn par kourbani a de dimoun? Alor, repons a sa kestion la, kone ki lasosiasion dan kourbani, ena de tip de lasosiasion. Asosie dan enn par kourbani, li diviz an de. Enn ki permisib e enn ki napa permisib. Alor, dan enn mouton, ouswa enn bouk, ena enn sel par. Kone dan enn mouton e enn bouk, ena enn sel par, alor li pa permisib ki de dimoun met zot larzan ansam pou aste enn mouton ouswa enn bouk e sakrifie li kom oudhiya pou zot de. Mo espere li kler. Dan enn mouton, enn bouk, nou kone ena enn sel par. Donk, de dimoun asosie, koopere, met larzan ansam pou aste enn mouton, enn bouk, pou pran enn par pou sa de dimoun la, li pa permisib. De lamem fason, plis ki enn dimoun pa gagn drwa asosie, met larzan ansam dan enn setiem d'enn bef ouswa enn samo. Espere li kler. Sheikh Mohammed bin Salih Al-Uthaymin dir, de dimoun ou plis, zot asosie dan posed enn oudhiya, la li fer referans a kabri, a mouton, e zot sakrifie li kom oudhiya, sa li pa permisib. De dimoun, par exanp, enn kabri la pe vann a 8000, nou dir 10 000 roupi, sa enn met sink, sa enn met sink, ouswa sis, kat, pe inport, zot asosie, zot aste enn kabri ouswa enn mouton, zot pran li kom enn par kourbani pou zot de, sa li pa permisib. Parski dan enn mouton, enn kabri, ena enn sel par pou enn sel dimoun. E si plizier dimoun, mintnan, deziem tip de asosiasion, si plizier personn met larzan pou aste enn mouton ouswa enn kabri pou sakrifie li pou enn sel dimoun, dan sa ka la, sa kalite lasosiasion la, li permisib. Gagn drwa asosie. Zot tou gagn drwa met enn koste. Par exanp, dan enn fami, ena 10 dimoun. Enn kabri pe kout 10 000 roupi. Sakenn li met 1000 roupi, ok, inn aste enn kabri pou fer lor nom enn dimoun, sa vwala zot tou gagn, me lor nom, li bizin lor nom enn sel dimoun, sa la li permisib. 10 dimoun met 1000 roupi, fer 10 000 roupi aste enn kabri pou fer lor nom 10 dimoun, sa lasosiasion la, li napa permisib. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin dir, si de personn oubien plis, zot asosie dan enn bouk ou enn mouton, ou dan enn setiem, dan enn samo ouswa dan enn vas, pou ki zot sakrifie li kom udhiya pou enn sel dimoun, li paret ki li permisib. Sa la li, li permisib. Savedir zot tou met kas, selman pe fer lor nom X, ouswa lor nom Y, ouswa lor nom, sa lasosiasion la, li permisib. Me zot tou met kas pou 10 dimoun, pou de dimoun, pou trwa dimoun, lor nom trwa dimoun, enn sel par, sa li napa permisib. Kestion nimero 9. Sertenn madam mizilmann finn marye avek bann misie kafir. Ki Lislam dir konsernan sa bann maryaz la? Eski sa bann maryaz la, ouswa eski sa bann madam la konsidere kom bann kafira? E eski bann zanfan ki pran nesans de sa tip de maryaz la, se bann zanfan ilezitim ouswa lezitim? Mo re-repet kestion la. Li tre inportan parski se enn fenomenn tre kouran, tre repandi se nou dan nou sosiete. Bann madam mousalmann marye avek bann zom kafir, pe inport ki relizion ete. Ki Lislam dir konsernan sa bann maryaz la? Sa nou apel maryaz mix. Sirtou, la nou fer referans a madam mousalmann marye avek bann non-mizilman. Ki Lislam dir konsernan sa maryaz la? Eski sa bann madam la konsidere kom kafira, lefe ki zot marye avek enn kafir? E eski bann zanfan ki pran nesans depi sa linion la, depi sa maryaz la, se bann zanfan lezitim ou pa? Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz li dir, sa kalite maryaz la, li nil e li pa lezitim. Enn madam mousalmann, li pa gagn drwa marye avek enn kafir. Kler? E si le koup li pa ti okouran konsernan validite de sa maryaz la, o moman ki zot ti pe kontrakte sa maryaz la, savedir madam la pa ti kone ki sa kalite maryaz la pa permisib e misie la se pa ti kone, alor bann zanfan ki pran nesans de sa linion la et atribie o papa kafir la. Sa si zot pa ti kone. Parski zot ti panse ki sa kontra la, li enn kontra korek. Me, si zot ti konn lalwa maryaz, setadir enn madam mousalmann, li kone pa gagn drwa marye avek kafir, me selman li ti avegle dan lamour li. Ki la li marye li. Li ti konn lalwa ki pa gagn drwa marye avek kafir, malgre sa li finn marye. O moman ki zot ti kontrakte sa kontra maryaz la, zot ti kontrakte, zot ti konn lalwa maryaz, alor kone zot finn tom dan ladilter, dan zina, dan lafornikasion plito. Kone zot finn tom dan zina, lafornikasion. E bann zanfan de sa linion la, se bann zanfan ilezitim. Ilezitim. Sa se repons ki nou finn gagne depi Sheikh Ibn Baz, rahimahullah ta'ala. Ena bann kiksoz inportan ankor ladan, li bon nou dir li, nou terminn avek parol Sheikh Ibn Baz, kone ki enn misie mizilman, li gagn drwa marye zis avek enn Nasraniya ouswa enn Yahoudiya. Si li ena pou marye avek enn madam non-mizilmann, li gagn drwa marye selman avek Nasraniya e Yahoudiya, sa se avek bann kondision ki Lislam finn atase. E bann oulama ki sieze dan komite fatwa de Larabi Saoudit dir, meyer sa se evite malgre ki so permisibilite li la. Dan Soura Maida, li kler, enn misie mizilman, li gagn drwa marye avek enn Zwif ouswa enn kretienn. Me, meyer evit li parski ena bann kondision ki difisil a respekte, meyer evit li, e parmi bann rezon ki zot finn avanse, sa zanfan la, li pou grandi dan lame de sa madam la. Alor, petet li kapav inflians li an se ki konsern so din, so akida. Sa, an se ki konsern misie mizilman, li ena permisibilite, malgre sa, bizin evite. Enn madam mousalmann, li pena drwa marye avek kafir mutlaqan, kouma nou dir. Ki li swa kretien, ki li swa zwif, pe inport ki relizion, li pa gagn drwa, li haram. Si li marye avek enn misie kafir, li pa vinn kafir madam la, exsepte si li dir maryaz la halal, gagn drwa marye. Parski la, li fer koufr avek ayat Koran. La, li fer koufr avek ayat Koran. La, li vinn kafir. Me zis enn tifi mousalmann, li marye avek enn kafir, sa pa fer li vinn kafir. Exsepte pou rezon ki nou finn dir, li trouv li halal pou marye avek enn zom non-mizilman, la li vinn kafir. Kifer nou pe atir latansion lor la? Parski lakantite ka ki nou ena dan Moris, ena boukou paran, kan zot tifi finn sove, avek, nou pa pou rant dan le detay, si ena ki an tor, si ena ki an rezon, la nou pe koz kan linn fini sove la. Linn fini marye avek kafir. Boukou paran mousalman, kan so tifi inn marye avek kafir, ok, linn deklar so tifi kafir. E nou konn boukou ka, petet ena bann frer pe ekout nou, zot kone ki nou pe dir. Alor, zot deklar zot tifi kom kafira akoz linn marye avek enn non-mizilman. Pena dout, se enn gran pese ki li finn fer. Li pou viv dan zina. Parski enn madam mousalman, li pa gagn drwa marye avek enn non-mizilman. Pe inport ki relizion. Tout relizion konfondi. Li pa gagn drwa. Ziska mem avek Kadiani, li pa gagn drwa. Kadiani si kafir. Bann Shia si parey. Alor, enn madam mousalman, li pa gagn drwa marye avek enn misie kafir, sa li haram. Li pa vinn kafir kan li marye avek enn misie kafir, exsepte si li dir gagn drwa, parski Koran, hadis dir pa gagn drwa. La li vinn kafir. Alor, boukou bann paran, sirtou bann papa, inn deklar zot tifi kafir, apre inn regrete. Apre inn regrete. Alor, fer bien atansion. Se enn pese, bizin konsey li, bizin tir li depi ladan. Ok? Selman li pa vinn kafir osi lontan ki li napa deklar sa maryaz la kom halal, parski maryaz enn madam mousalman avek enn kafir, Koran finn deklar li haram. Kan li deklar li halal, li, lerla li vinn kafir. Kestion nimero 10. Eski enn personn ki deklare clinically dead, enn term ki zot tou kone dan jargon de la medsinn, servi sa tre kouraman, li tre kouran, sa term la, clinically dead, li konsidere kom mor dapre Lislam, dapre klinik, dapre medsinn, zot deklar li dead. Zot apel la clinically dead. Eski dapre Lislam, li deklare ouswa li dekrete kom mor? Sheikh Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, bizin pa konsider sa bann dimoun la ki klinik, ki lopital, ki medsinn finn deklar zot clinically dead kom mor. Bizin pa prese dan deklar zot mor, plito bizin atann zot mor reelman. Setadir avek prev a lapwi ki bann sign ki Lislam finn mete, ki nou kone sa dimoun la, la li finn fini intiqal. La nou deklar li mor. Me clinically dead, nou bizin fer bien atansion avek sa. Li dir, Sheikh Ibn Baz dir, ena boukou bann medsin, zot prese pou, bann fizisien, bann medsin, zot prese pou deklar zot clinically dead, afin ki zot benefisie de sertin organn de sa bann personn la, tou sa la li haram. Alor nou, le mizilman, alor fer bien atansion, nou dir beware, beware, clinically dead, nou napa aksepte sa osi lontan ki li napa mor, dapre bann kriter ki Lislam finn prekonize. Kestion nimero 11, nou anplway bann travayer non-mizilman dan nou sosiete, dan nou konpagni. Ena bann Sikh, ena bann Hindou, ena bann Kretien. Ki nou devwar anver bann la, sa bann non-mizilman la kom travayer e nou kom anplwayer, e ki tretman nou bizin akord sa bann travayer non-mizilman la, san ki nou pran zot kom kamarad? Alor, Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, li dir, premierman, nou devwar anver nou bann travayer, se nou invit zot ver Lislam. Parski enn mizilman, so lobzektif lor later, se invit lezot ver so relizion, ver so din de laverite. Alor sa se premie kiksoz, nou invit zot ver Lislam, nou koz Lislam avek zot, nou montre zot bann bote de Lislam. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, par exanp, si zot bann travayer kot nou, si zot pe komet enn lemal, nou anpes zot komet sa lemal la. E nou ordonn zot pou fer bann bon kiksoz. E nou anpes zot pou fer bann move kiksoz. E nou bizin azir avek tout sazes, polites avek zot. E nou bizin tre dou avek bann la. Nou bizin montre zot le bote, lezansegnman de Lislam. Nou montre zot bote de Lislam dan nou fason nou azir, nou karakter, nou konportman. E malgre tou sa la, ansam avek tou sa la, nou bizin ena degou pou zot koufr. Pa pou zot, me pou zot koufr. Alor, nou bizin montre degou pou zot koufr, e dan sa fason la ki nou azir avek nou bann travayer non-mizilman. Setadir nou fer dawa avek zot, nou promouvwar lebien parmi zot, nou anpes zot pou komet lemal, nou azir avek sazes, zantiyes, douser avek bann la, nou montre zot bann bon lansegnman, bann zoli lansegnman de Lislam, e nou konport nou dan enn meyer fason avek nou bann travayer non mizilman, petet Allah ouver zot leker ver Lislam. E ena boukou ankor bann kiksoz, pa fer domine avek zot, pa komet linzistis, donn zot zot di, zot lapey, an tan e lie, e nou aplik tou bann lansegnman de Lislam pou montre bote de din al-Islam. Kestion nimero 12. Eski li obligatwar pou avertir kont bida? Kestion la finn vinn koumsa, me nou pa pou al lir dan leker dimoun. Petet lapersonn li pe pans ki dan kontex aktiel ki nou pe viv, kontex aktiel ki nou pe veki, eski le moman la, se kontign averti kont bida, ouswa nou al ver linite de loumma? Alor, kouma introdiksion nou dir, si arive li koumsa kestion la, kone loumma pa pou kapav inir lor foste, lor bida. Tou linisite ki nou trouve, swa linite ki nou trouve, ki li pa baz lor bon akida, lor sunna, se enn fos linite ki devan li pou eklate, li pou exploze. Alor, eski li obligatwar pou averti kont bida? Wi, li obligatwar pou averti kont bida. Rasoulullah alayhi salatu wassalam ti pe res avertir sa oummat la kont bida de tanzantan e li ti tre sever anver bida. Le sahabi Jabir radiyallahu anhu li dir, kan le Profet alayhi salatu wassalam ti pe fer khoutba, so de lizie ti pe vinn rouz, so lavwa ti pe vinn for, so koler ti pe ogmante, li ti pe dir, "Amma ba'd, sertennman, meyer parol, se le liv d'Allah, meyer gidans, se gidans de Muhammad alayhi salatu wassalam, pli move kiksoz, se bann nouvote, bann bida, e tou bann nouvote, e tou nouvote, se bida, e tou bida, se legarman, e tou legarman antrenn ver dife lanfer." Hadis trouv dan Sahih Muslim e Sahih Al-Bukhari. Donk, li kler, depi sa hadis la, ki de tanzantan, le Profet alayhi salatu wassalam ti pe averti so bann sahaba kont bida, san ki li fer diferans ant gran bida ouswa peti bida. Alor, nou osi, de tanzantan, nou bizin averti bann dimoun kont bida, san fer diferans ant gran bida e peti bida, parski tou bida se legarman, e legarman amenn ver lanfer. E raporte par Al-Irbad ibn Sariya, li dir, enn fwa, Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn fer salat avek nou, enn namaz Fajr, e answit li finn tourn ver nou, e li finn fer enn khoutba tre elokan, atraver lekel so larm, larm de bann sahaba finn koule, bann leker finn ranpli avek lafreyer. Enn personn finn dir li, "Ya Rasoulallah, sa khoutba la, se koumsi dernie khoutba ki ou pe fer, alor ki kiksoz ki ou pe konfie nou?" Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn dir, "Mo konsey zot forteman pou ena taqwa Allah, lafreyer, lakrint d'Allah, e pou ekoute e obeir zot amir, a mem si li enn esklav abisinien. Selwi parmi zot ki pou viv apre mwa, li pou trouv boukou diverzans, alor atrap mo sunna e sunna de bann khoulafa bien gide, ki pou lor lavwa drwat, kranponn zot avek sa, e mord li for avek zot ledan, fer atansion kont bann nouvote, parski tou nouvote se bida, e tou bida se legarman." Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala dir, sertennman, met an gard lakominote kont tou bida, li obligatwar a linanimite de bann mizilman. Dernie kestion pou se swar, enn kestion ase long, e se enn kestion an relasion avek zina. Kestion nimero 13, ki konsey ou kapav donn a bann mizilman an zeneral, e sirtou a nou bann zenn frer e ser ki tranpe dan zina? Ki konsey nou kapav donn bann mizilman an zeneral, e sirtou a nou bann zenn frer e ser ki tranpe dan zina? Anverite, bann frer e bann ser, tousala, seki nou pe trouve de nos jours, e nou pou trouv pli pir ki sa, kan nou pe dir nou pe trouv pli pir ki sa, nou pa bann dimoun ki predir lavenir, nou pe dir sa bazan lor hadis de Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Seki nou pe trouve de nos jours, bann form de zina, kouma dimoun pe tom dan zina, atansion, ou pe krwar ki sa li pou ameliore e nou pou retourn ver enn normalizasion. Non. Nou pou trouv pli pir ki sa. Enn lexanp, ki vedir pli pir ki sa, Rasoulillah alayhi salatu wassalam vedir nou pa pou trouv kayamat osi lontan ki nou pa trouv dimoun pou fer zina dan bann plas piblik, dan bann lie piblik, lor lari, ziska ki, kan enn dimoun pou pas kot zot pou dir, kifer zot pa ti rant deryer sa miray la, dan plas zot fer li dan piblik koumsa. Alor, ena pli pir ki sa pou vini. Donk, an verite, tou seki nou pe trouve, pena nanye exsepte se realizasion prediksion de Rasoulillah alayhi salatu wassalam. Leprofet alayhi salatu wassalam dir, parmi bann sign di qiyama, zina pou aparet partou e okler. Hadis ki trouv dan Sahih Bukhari. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman, pou ena bann group de mo ummat ki pou legaliz zina e laswa. Enn mizilman, li bizin zis pans, le konsa se de parol de Rasoulillah alayhi salatu wassalam ki predir pli pir ki sa pou vini. Me enn mizilman bizin zis pans le konsekans e gravite de so bann aksion touletan. Alor, pran li kouma enn prinsip fondamantal dan nou lavi, pe inport ki aksion nou fer, ki parol nou pou al dir, pans le konsekans de sa aksion la. Pans le kont de sa aksion la. Ouswa pans gravite de sa aksion la. Sa se kalite d'enn vre muttaqi, d'enn vre mizilman. Avan li al ver enn aksion, e sirtou enn zina, enn aksion osi abominab ki sa e malprop ki sa. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون." Li dir bann ki ena taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, enn mizilman ki per Allah, kan enn move panse depi sheytan tous li, tous zot. Setadir kan li pans, par exanp, li pans pou al fer zina, li ariv sur le point pou komet, pou fer zina, zot rapel pinision Allah. Sa ler la, pans pinision, pans gravite, si mo fer sa la, ki pinision rezerve pou mwa. Alor sa, se enn prinsip fondamantal dan lavi d'enn mizilman, a la limier de sa ayat Koran la. إن الذين اتقوا, bann ki vreman ena taqwa Allah, إذا مسهم طائف من الشيطان, kan sheytan, enn panse, enn move panse depi sheytan tous zot, تذكروا, zot rapel. Ki zot rapel? Zot alarm de taqwa deklanse. Zot alarm de taqwa deklanse, revey so konsians, rapel li pinision Allah ki ena lor sa aksion la. E vwala ki zot bann klervwayan. Alor, sa se kalite de bann muttaqi. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Alor, ki pli meyer ena ki konsey sa bann dimoun la par ayat Koran, par parol de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Allah dir pa koste avek zina. E sa, plizier fwa, nou finn atir latansion lor la. Pena okenn plas dan Koran kot Allah dir pa fer zina. Pena okenn plas dan Sunna kot li dir, e, pa fer zina. Me, ou sirtou dan Koran, pena okenn plas kot Allah dir, "ولا تفعلوا الزنا." Allah dir, "ولا تقربوا الزنا." Pa koste. Ena enn diferans ant pa koste e pa fer. Kan dir pa koste, setadir tou bann semin ki amenn ver zina osi pa koste avek li. Parski li koumans par, kouma bann oulama dir, enn ibtisama, enn sourir, enn lizie dou, enn ti hello, enn ti hi, enn ti, mo kav gagn to nimero portab, mo kav gagn to account, to hello Facebook, Twitter, Instagram, e li terminn dalgram e tou kalite malpropte. Alor, napa, "ولا تقربوا الزنا", napa koste avek zina, "إنه", sertennman, "كان فاحشة", li enn pese abominab, grav, "وساء سبيلا", e enn move semin. Rasoulillah alayhi salatu wasalam dir, kan le serviter pe komet zina, so iman sorti de li. Alor, sa enn mizilman, o frer mizilman, o ser mizilmann, o zenn frer mizilman, o zenn ser mizilmann, si arive ou pe komet enn aksion parey, pans sa parol la. Pans sa parol la, hadis ki trouv dan Abu Daoud, Leprofet dir, kan le serviter pe komet zina, so iman ki trouv dan leker sorti de li. Setadir, pandan ki ou pe komet zina, ou napa enn mizilman, ou iman kit ou lekor, ou leker, e li res lor so latet kom enn ovan. Li res lor nou latet kom enn ovan. Kan li arete avek sa aksion la, iman la retourn dan li. Me si avan iman la retourne, Malakal Mawt inn pas avek nou, alor ou karot son kwit, kouma nou dir. Alor nou mor lor enn sitiasion parey. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, moman ki enn personn pe fer zina, li pa fer sa pandan ki li ena iman. Li napa fer sa pandan ki li ena iman. Hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari. Sa, se parmi bann konsekans. Konsekans dan axirat, Rasoulullah alayhi salatu wassalam dir, le zour di Qiyama, Allah pa pou get le vieyar ki fer zina. Bann zenn kav dir inn koz vieyar. Non. Pena dout, zenes osi rant ladan. Selman enn vieyar pe fer zina, li boukou pli grav. To vie ki zina to pe anvi fer twa? Alor, le vieyar ki pe fer zina, Allah pa pou get, pena dout, definitivman, enn zenn ki fer zina osi, Allah pa pou get li, e non pli laviey ki fer zina, enn madam vie ki fer zina. Dan sa laz la pe al fer zina, vreman, sa se enn moter ki fini gagn bate, alor pe tir lafime nwar. Alor, Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li dir ankor, al-fahisha, parmi bann konsekans de zina, li dir al-fahisha, zina, pa aparet dan enn pep ziska ki bann la fer li okler, li vinn okler, e li, bann legaliz li, sa enn fason li vinn okler, ouswa dimoun fer li dan bann plas piblik, dan bis pe fer zina, dan anba pie koko, dan bor laplaz, sa pe vedir okler, eksepte ki lapes, taoun, propaz parmi bann la, bann move maladi propaz parmi bann la, e osi bann soufrans ki pa ti existe dan zot bann presedan, e se enn kiksoz ki nou veki li, nou temwagn li, bann soufrans ki pa ti existe avan pou repandi, pou propaze dan lasosiete kan ena zina. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir touzour kom konsekans konsernan zina, li dir kan zina e lintere, riba, aparet dan enn vilaz, sertennman zot fer pinision Allah desann lor zot, setadir zot legaliz, zot fer halal pinision Allah lor zot, zot insit koler Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah alayhi salatu wassalam dir, li dir, li ti et kesione plito konsernan pli gran fakter ki pou fer bann dimoun rant dan dife lanfer. Pli gran bann aksion, bann pli gran fakter ki antrenn enn dimoun ver dife lanfer, alor li finn dir labous, setadir mal servi labous, e parti prive, setadir enn dimoun li mal servi so parti prive. Kouma enn dimoun li mal servi so parti prive? Enn de bann fason, se li komet zina, hadis trouv dan Sunan at-Tirmidhi. E touzour, kom konsekans dan axirat, ki nou pe sit li kom enn rapel pou nou bann frer e nou bann ser an zeneral, Rasoulullah alayhi salatu wassalam dir, nou finn ale, nou finn ale ziska ki nou finn ariv kot enn espes four dan lanfer. Nou finn ale, li avek de anz, ziska zot finn ariv kot enn espes four dan lanfer, dan lekel ti ena laklamer, enn tapaz an dezord, enn bri an dezord, pa pe konpran ki pe arive, enn tapaz, e bann lavwa ladan, ti ena bann lavwa, irleman dan sa four la. Nou finn get andan. Rasoulullah alayhi salatu wassalam dir, nou finn look dan four la, e nou finn trouv bann zom e bann madam ni. Nou finn trouv dan four la, dan lanfer, ena four. Kler? Dan lanfer, ena selil e ena four. Alor, dan four la, nou finn trouv bann madam e bann misie ni. Mo finn trouv enn laflam pe vinn anba bann la. Depi anba bann la, enn laflam. E kan sa laflam la finn vinn anba bann la, bann la fer tapaz, zot irle, zot fer plis tapaz. Mo finn demann sa de anz ki ti avek mwa la, ki bann sa, ki sa bann dimoun la sa? Zot finn reponn, kanta bann zom e bann madam ni ki ti dan sa espes enn batiman four, se bann zom e bann madam ki ti pe komet zina dan donia. Hadis ki trouv dan Sahih al-Bukhari. Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, dan so liv Ad-Da wa Ad-Dawa, maladi e so bann remed, enn liv tre fame, ki tre inportan, tre interesan, enn mizilman ena li, li dir konsernan konsekans zina, e petet sa pou rezim tou seki nou finn dir e nou terminn avek sa parol la. Li dir, parmi bann mo de la fornikasion, parmi bann konsekans, lefe de la fornikasion, zina dan lasosiete, li dir nimero 1, li antrenn lapovrete. Li fer bann dimoun vinn pov. Li diminie dire de lavi dan plizier fason. Li diminie dire lavi. Seli ki komet li, li sonbre so vizaz. Enn dimoun ki dan zina, ou pou remarke ki so vizaz, li sonb, Allah aras nour depi sa figir la. Li fer laenn pran plas dan lasosiete ant bann dimoun dan plizier fason. Alor, laenn pran plas ant dimoun, dimoun. Sannla finn aprann to'nn fer zina avek so ser. Alor, li pou kontan twa, li pou akeyir twa avek fler roz. Alor, laenn, degou pran plas dan lasosiete. Li dispers leker e li rann li malad. Li rann leker dimoun malad, pa pou ena trankilite, tienn, soukoun dan sa leker la. Enn dimoun ki dan zina, tan kapav, li pou viv enn lavi stresan, li pou rod kasiet, atansion dimoun al kone, et cetera, et cetera. E apart si li pa touy leker la. Setadir si li pa stres leker la, li fer li palpite, li fer li viv avek anksiete, avek sousi, avek traka, li touy sa leker la, e nou konn tre bien, hadis kler lor la, si li pa dimann pese, tawba, depi enn kou li fer zina, enn lot pese, bann pwin nwar pran plas dan sa leker la, ziska ki li anvayir leker la, e li met sele ki Allah finn dir rann lor sa leker la. E li fer gagn traka, sousi, stres, e laper la dimoun, lapersonn touletan li pou viv dan enn frayer. Alor sa se parol de Ibn Qayyim. Alor pou terminn avek sa kestion la, so repons, nou dir bann paran, vey o grin zot zanfan, nou deza koze lor la, portab, bann device, sa bann kiksoz ki amenn, ولا تقربوا الزنا, ki fer enn zanfan, enn zenn, enn misie, enn madam, koste avek zina. E sur sa, nou dir zot, جزاكم الله خيرا. Nou terminn avek nou 13 kestion pou se swar. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li dekoul lakonpreansion de sa bann repons la dan nou leker e li fer nou res lwin de sa bann pese la, de sa bann dezobeisans la. Nou demann Allah Rabbul Alamin ki li aksepte de nou par sa zefor la e tou seki nou finn dir li korek, li bon, pena dout, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E si nou finn dir kiksoz ki li napa korek, alor petet se nou fot e nou finn mal exprim li, nou finn mal dir li, e nou demann pardon, nou demann istigfar, li vinn depi shaytan osi, nou demann pardon, istigfar pou sa, e si bizin rektifie, kouma nou finn etablir li kom enn prinsip, nou pou rektifie li, insha Allahu ta'ala. Nou demann Allah Rabbul Alamin ki li gard nou an bonn sante e li elev de nou, li anlev de nou plito lamaladi ki finn repandi dan lasosiete e li fer nou retourn ver nou lavi normal e biento, insha Allahu ta'ala. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.